Осмаев Асланбек, «Кхокхий, беррий». КӀай кхокха дӀаэккха, ирх бала ца кхии. Шен басса и хьулбеш ЦӀетара-Мойм дӀатили. Болата ши зил а бигуш, цу юккъехь беттала кхокха а битуш. КӀай бос а, цӀе бос а, эбелла кхокха, хӀинца ког хиллачохь цӀийлеша кхокха. Трамвайм дӀо дӀахьевзи, ша дог ца Ӏовжийча санна, кхокхана бисинчу бӀаьрзе дӀо зудчун, дӀо бера са а. ХӀун диси кхокха кхин къахко я кхеро, тӀехьаьдда схьаийци олхазар беро къуьйлуш е мара. Ткъа важа инзаре эсалчу бӀаьргашца хьоьжу цу кӀентан бӀаьра. Хьо-м хир вац ял сиха хилча хьо воккха, ваций хьо бохучух тийна Ӏа кхокха.